Okay, sa qai donu qo. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Isa, ni bula, ni bula, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na veiwekani o ni sema tiko mai na biau livaliva ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Siga Tabu tiko oqo mai Viti kei Niusiladi. Au kila ni qo sa ika16 tiko ni siga ni vula o Janueri ni yabaki 2022. Gole sara tiko ena vakabula mai na yatu Hawaii. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena gauna oqo. Gole tiko yani na veivakananumi ena vuku ni veika e qai yaco tiko ga ena mua ni macawa oqo, ena kena kacabote tiko na ulunivanua kama mai na matanitu o Toga. Au kila ni tara tale ga e vuqa na noda veiyanuyanu mai Viti, vakauasivi iratou na yanuyanu ena yasana vakaturaga o Lau. Gole tale tiko ga mai na veitukutuku eso ena vuku ni veika e tara tiko na wasa Pasifika ena tiki ni gauna oqo. Da marau sara ni sema tiko mai vata kei keda na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua ena kena vakamuri tiko ga na parokaramu ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Gole tiko ena vakabula vei kemuni kece sara na sema tiko vakadra ena vanua vakaturaga o Lalagavesi. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, mai Viti se na veiyasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani na vakabula kei na veivakananumi ena tiki ni gauna oqo. Gole tale tiko ga na vakabula vei ira kece na iTaukei era sema tiko mai na vanua o Aotearoa. Da marautaka ni tiko oqo vata kei keda na noda vulagi o Sailelea, e sema sara tiko mai o koya na koro turaga kei Niusiladi, o Wellington. Kena gauna oqo me da sa na vakabula sara vua. Ni bula, ni bula vinaka Sailelea. E vinaka vakalevu Tarisi, ni bula vinaka na noda. O ni dau vakatudaliga mai na gauna vakarautaki qo. Au vakavinavinaka ni rawa niu vakaitavi ena yakavi ni siga nikua vei keitou mai Aotearoa Niusiladi, meu tiki ni porokaramu ni cicivaka tiko mai. Vakavinavinaka kina vakalevu na veisureti. Vakabula vei ira kece na noda o ni dau vakarorogo mai na porokaramu oqo, nuitaka ni da na marautaka, taleitaka na veika eso eda na veiwasei kina na yakavi ni siga nikua, vata na veitalanoa eso. Ia au kila au gadreva ga meu tokona na ka e vakaraitaka o Tarisi baleta na gauna dredre era sotava tiko na wekada mai Toga. I Niusiladi sa maqusa sara tiko na matanitu ena kena vavarau na gaunisala eso rawa ni na dua kina na veivuke ni matanitu o Niusiladi ki Toga. Kena sa vavarau tiko na lako beka ni manua ni mataka, kacivaka tiko na marama Prime Minister e Niusiladi. Ka nuitaka ni na rawa ni ra lai vukei na wekada mai Toga. Au kila ni Tarisi, vei ira na wekada mai Viti, vei keitou mai Yacata, keimami lai vakila sara na ua ni kena kacabote na ulunivanua mai Toga, ka cadra sara ena ua ena veiyanuyanu mai Lau e cake, vaka kina vei keitou, kena vakilai sara yani ya na ka yaco mai Toga. Ia da vakavinavinaka ni sega ni dua na bula e sa yali, sega ni levu sara na vakacaca e sa tukuni mai. Ia au kila ia vei iratou mai Toga, matanisiga, au kila eda noda masu vei ira, noda veitokoni vei ira. Au kila e Niusiladi na tabana ni Red Cross kei na matanitu sa vavarau tiko oqo baleta na gaunisala eso e rawa ni ra vukei kina na wekada mai Toga. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Sai, na nomu cavuta mai ya so na vosa ni veivakananumi, vaka tale ga kina na kena wasei tiko mai na veika sa cakava tiko na matanitu o Niusiladi. Oqo e dua na ka e dau talei kina na vanua o Niusiladi ena nona dau tokona ka dau nanumi keda vakalevu na Pasifika. Eda marau mada ga ni tiko mada ga e dua na ministry. E dua na ministry e baleti keda sara ga na veiwekani mai na Pasifika, tokoni kina na noda bula e veisiga, tokoni tale ga kina na noda vosa, vaka tale ga kina na noda itovo. Vakacava mada na siga nikua, e vakacava tu mada na draki mai Wellington nikua, Sai? Totoka vakaoti na draki nikua, Tarisi, vei keitou na koro turaga. Totoka na draki, cila vinaka na siga, katakata, qai ruru sara tu ga na cagi. Au kila ni kilai Wellington vinaka. Se dua na tutu yadudua, qai dau donuya na siga me ruru tu kina na cagi. Koya e totoka vakaoti nikua, qai wasawasa, qai vakalidi maravu sara tu ga na wasawasa. Sega ni da bau raica mada ga na ua, na kena dra karakarawa vinaka tu. Tutu yadudua na siga keitou sotava toka na koro turaga nikua. Da makua ga sa qai kauta ga mai kina na vakanananu i Viti, na draki totoka nikua, na katakata ni siga ena koro turaga. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, nomuni siga e marawa na kena dau vakabibitaki sara i Niusiladi na veika e baleta na Pasifika, baleta, Tarisi, au kila ni Niusiladi da vakavinavinakataka ni sa ciqoma rawa ni o Niusiladi e sega ni tiko e Europe. O ira na ciqociqo ya e yaco sara ga mai vei ira na valagi era tu i Niusiladi. Sa ra ciqoma o ira ya. Ni o Niusiladi e tiki ni Pasifika, kena ibalebale na veiwekani vakamatatamata, vakamatanitu. Taura e dua na gauna dede me ciqomi kina oya. Ni o Niusiladi na veiwekani, sa vakabibitaka sara ga kina na matanitu e veiliutaki tiko qo ni Labour, ni veiwekani ni matanitu o Niusiladi e dodonu me yavutaki ena Pasifika. Ni sa toka donu oya na qai rawa ni dei na veimaliwai ni matanitu o Niusiladi kei na veivanua tani. Koya Tarisi mai lesi kina me minisita ni veivanua tani na imatai ni gauna, dua na marama ni taukei ni vanua, tagata fenua ni Maori. Nona ivukevuke tale mada ga e dua tale na turaga ni Pasifika. Sa vakadeitaka tu ya na ka au vakamacalataka tu ya vei keda sa mai dede e Niusiladi. Duidui na roka ni veiliutaki kei na kena vakabibitaki na Pasifika. Sa vakadeitaka sara tu ga, da vakavinavinaka kina, kalougata kina eda na vei keda da tiko e Niusiladi ni da donuya tiko na draki ni veisau sa curuma tiko na rai sa tiko oqo ena vanua ni Aotearoa Niusiladi. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Sai, na nomu wasea tiko mai eso na veiulutaga vivinaka ya, na ka e duatani kina na matanitu o Niusiladi. Eda marautaka vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai Niusiladi, eda rawa ni kaya ni o ni kalougata ni o ni donui tiko oqo e dua na marama e veiliutaki, ka nanumi keda vakatitobu sara na veiwekani ena wasa Pasifika. Eda kilai ni da kauwaitaki, eda kilai ni da rogoci, ni da kila tu na veimatanitu ena gauna nikua, e tu eso na veimatanitu eda kila ni ra veivosa na lewe ni vanua, ni sega ni rawa ni rogoci, e? Sega ni rawa mada ga ni laki yacova yani na vakatagedegede me ra gole yani me ra lai vosa beka vei nodra minisita, se me ra laki vosa beka vei dua na nodra mata. Ia na matanitu oqo e duatani sara. Da rawa ni raica mada ga na veivuke levu e cakava tu na matanitu oqo kei na matanitu o Viti, Sai, e dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Ia dina sara, Tarisi, na matanitu e sega na matanitu oqo, matanitu vosa bibi sara, vosa ni veirukaki e dua yaco mai Viti, baleta na veiliutaki e yaco tu kina. Sega ni dau tara vakabibi ya. Ni gauna, au kila ni na ivosavosa ya, Tarisi, da dau kila na gauna ni noda leqa da qai kilai ira kina o cei dina na noda itokani voleka. Da kila ni dau yaco na cagilaba, na cava soti ga mai Viti. Niusiladi duadua, duadua vei ira na matanitu e matai ni matanitu e tu kea. Liu yani na waqavuka me lai ilova wavoki na vanua e vakacacani, sa qai mai muria na manua, muria ni ra na lai veivuke na veivakacokotaki. Kila ni matata tu vei Niusiladi, sega ni veisau. Vasukai mai e dua na matanitu o Niusiladi mai Viti. Na veika keda kila kece tu ena itukutuku ni veimaliwai vakamatanitu e rua. Niusiladi sega ni vakabibitaka, baleta ni kila tu na bibi ni na matanitu eso e veiliutaki wale ga vakaiyalayala. Na veimaliwai ni matatamata ena lako tiko ena veitaba yabaki sivi yani. Koya na ka e vatu ya na rai ni kena vakasamataki na veiliutaki na matanitu e Niusiladi. Na vakabibitaka tu ya, qai sa da kila tale ga, Tarisi, ni na kila vinaka na wiliwili ni Pasifika sa tu e Niusiladi, sa toso tiko ga na itabagone vei ira na tu qo e Niusiladi. Na roka ni vanua o Niusiladi tale ga sa veisau vakalevu. Na ira na taukei ni vanua vata kei keda na Pasifika. Qo na roka kei Niusiladi, Aotearoa, mai muri. Au vakayagataka tiko vakalevu na Aotearoa, Tarisi, baleta au kila tiko ni na yaco na gauna sa na vakayagataki na yaca na Aotearoa. Ke sega ni vakayagataki vata kei na yaca Niusiladi, sa na yaco mai na gauna ya. Baleta ni sa da raica tiko na kena sa veisau tiko, sa na nona sa ciqoma tiko na matatamata na valagi ke ni oya na roka kei na irairai kei Niusiladi, Aotearoa mai muri. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Sai. Na tamani cau vakaitamera, au vakaitavitaki kemuni tale ga kina, daru na qai veitalanoa kina ni daru na raica na taro me baleta na nomu vuli kei na nomu cakacaka o sa laki rawata nomu tiko voli mai Aotearoa, e. Ia taumada, me daru gole mada yani mo ni vakamacalataki kemuni mada vei keimami na nomuni koro, koro ni vasu kei na vanua ni a susu mai kina. Au kila ni so beka sa rogoca na sere totoka ni Laisa Vulakoro. Ke vakarorogo tiko mai o Laisa, bula vinaka sara Laisa, na rogorogo vinaka na nomuni sere o ni lagata tiko ya me baleti Yacata. Ia sa da na gole sara qo vei Sai me na vakamacalataki koya mada vei keda. Ia vinaka vakalevu Tarisi. Au kaya ni sa na siqema tiko, au turaga ni Yacata mai na yasana o Cakaudrove, tikina kei na yasana o Cakaudrove. O Yacata e koro yanuyanu lailai ga, e rauta ga ni 4 na kilomita na kena balavu, rauta ni 3 na kilomita na kena raba. Ia e tiko na kena ulunivanua, levu na kena qakilo. E volekati Vanuabalavu, volekati Naucuna i Taveuni. Na Yacata ni na raica na veivola eso ra dau vakamacalataka kina, dau vakayacani toka baleta na kena ibulibuli ni da sokota tiko yani me da gole yani kina, Tarisi, yacana tu, dau vakayacani tu na Cap Island. Cap Island. O rau veitaravi toka ga kei koya tale dua na yanuyanu Vatuvara, Dau vakayacani toka o koya o Hat Island. E dua e Cap Island, dua Hat Island. Rau veitaravi toka vaya, e dau vakamacalataki toka vaya na veivola eso, baleta na kedrau ibulibuli, e. O yaca toka gona e vaka toka na ibulibuli, dua na isala me ucu momoto toka, na Cap. Vaka toka ya. O yau, na rua na tamaqu, noqu itubutubu ruarua mai Yacata. Au, au susu i kea, au sucu i kea, niu oti au sa qai gole mai na intermediate, au gole mai Taveuni. Me vaka vei keimami na gone ni Vualiku, ni koronivuli ni yasana, se koronivuli ni veivakarautaki ni yasana, au kila e tiko kece mai Viti. Vei keitou mai na Vualiku e tiko mai i Taveuni, na Bucalevu Provincial School. Dau vakece tiko ya na veiyasana kila mai Viti na gauna ya, vei keitou kece mai na Vualiku. Keimami dau vuli kea mai fomu 1, fomu 2. Oti ya keimami sa qai toki mai, keimami pasi, keimami sa qai gole mai Viti Levu. Keitou le vica, keitou, keirau le rua na noqu yabaki, keitou gole mai, levu gona vei keitou mai Yacata. Ia, na vodo boto ga ya Tarisi, na kila vinaka o keda mai yanuyanu, na vodo boto ga, rawa ni vica na aua, 4, 3, 4 na aua na vodo boto mai Yacata lako i Taveuni. 2 na yabaki kea ni bera ni gole mai i Ratu Kadavulevu i Lodoni, ena toso ni vuli. Ia da kila ya na vei keda na susu mai yanuyanu, da kila na, da vakavinavinaka da qai rai lesu na gauna oqo, na kena rawarawa beka ni vuli vei ira na luveda makubuda, ra sega soti ni ra, na dredre se na veika me ra saga na noda itubutubu, e. Na kena lai ta na niu, na kena vakabutari na niu, volitaki. E rawa kina na ivodovodo, na icurucuru ni vuli. Kena ibalebale da qai sucu mai sa dua na ka da kila tu na bibi. Kevaka da gadreva me da tosoi cake se me da vukea na noda vuvale se noda vanua. Sa dua na gaunisala ga ra dau vosa tu kina na itubutubu kei ira na turaga ni vanua, na vuli. Koya gona vei keda qo da kila ni oya eda qati kina vakalevu vei keda na gole mai yanuyanu, e? Ni da gole mai, baleta ni da sotava na dredre. Da kila na dredre. Koya eda mai vuli kina vaqo, e vakauqeti keda sara vakalevu. Me da saga me yaga na nodra buno, na noda itubutubu, e. Io, oya au dua vei ira ya. Gole mai kina i Bucalevu, gole sara mai Ratu Kadavulevu, ni bera ni qai mai, 2 na yabaki USP, a qai gole sara mai i Niusiladi. Sa dina. Isa, vakacava mada na nomu vuli voli mai Yacata? Na nomu vuli mai na muri vuli kei na primary school. E vakacava tu mada na nomuni dau lai vuli ena gauna ya? E yawa beka na koronivuli mai na koro? Au kila, da kila vinaka Tarisi, na sega na muri vuli, e? Da gauna ga ni vuli, yabaki 6 ga sa qai tekivu na kalasi 1. Kalasi 1. Io, oya au vinaka ni dua na, au a mai vuli vakalekaleka i Suva, veimama ga ni yabaki na Marist, Suva Street. Au sa rui levu noqu tailasa vakalevu na koro, sa veimama ga ni yabaki. Au sa levu ga dau mai sikosiko tinaqu, sa kaya tale vua sa vei lesu tale na koro. Ia, e sega ni vaka ga na susu mai na koro, e. Sa mani lesu, sa qai lai vuli vakaoti kea. Yacova na kalasi 6, da kila dau tauri kina na intermediate, na veitarogi ya. Sa qai gole kina i Taveuni. Io, da kila na bula vaka na koro sega ni dua na bula e rawa ni da vakatautauvatataka, ni da bula tu ena loma ni vanua eda kauwaitaki kina, na veisemaki tu na veiwekani. Da kila vinaka tu na ituvatuva ni ka e qaravi, ni veiliutaki matata tu, vakadeitaki tu na vanua, na lotu. Ni da qai, e au levu na gauna au dau rai lesu, niu gadreva meu veivakadeitaki na noqu tovo ni vakasama se so na ka au dau monataka na tavana ni noqu cakacaka. Au dau raica lesutaki na bula mai na koro, na kena ituvatuva, e? Na cava e sa rui dau, na cava e yavutaka na bula eda susu mai kina mai na koro, na gaunisala ni veisemaki, na cava soti na ka e vakadeitaki keda, e? Koya na ka e totoka kina na noda itovo ni bula, na iTaukei mai Viti, na bula vakakoro, e? Dua na ka ya au dau tokona vakalevu na noqu rai, na noqu, na veivosaki dau vakaitavi kina, da raica lesu na veika eda yavutaki mai kina, baleta kevaka sa da bucini vinaka mai na vanua eda yavutaki mai kina, eda kila eda dei na yaloda. Ni da qai gole yani, ia me yacova mai qo da vakila tu na waka tu ni veisusu e caka vei keda mai na noda dui koro. Sa dou lewe vica mada na veitacini, Sai? O yau dua ga na tagane, ratou lewe va na yalewa, i lomadonu o yau, rua e qase vei au, rau le rua e gone vei au. Koya gona au dau beitaki au vakalevu na ganequ ni vaka meu na favorite tu nei tinai keitou. Dau voleka sara vua. Dau, ka kece me dau, ratou dau via, dau tukuna ratou, ka kece ga me baleti au, e. Sa. Ia, eda kila tu, eda marautaka ni tu na noda na veiwekani, na ka, kila na ka bibi da vakila ena susu mai na koro ena veiwekani. Da kila ni na bibi tale ga, au kila Tarisi ni na kila na kena bibi, na kena matata tu na kena, na veiwekani na tabana ni da kila o ira da veitabui, o ira eda veidokai, ira eda veivugoni. Dua na ka, da kila vei keda na veitavi na buli program eso baleta na vuvale, na veimaliwai vaya. Na vica na ka ya sa mai voroki tu na gauna oqo, koya sa dau levu tale ga kina na leqa ena loma ni vuvale ni tu na ka e dau taqomaka tu na veika vaka oya, e. Na sega na, dau caka tu ko tu tiko na vakatatabu, e. Na veitabui ena loma ni vuvale, se veivolekati, vuvale da veivolekati kina. Qarauna tu, tiko na kena inaki, da qai mai raica lesu. Ia sa rauta me vaya na caka tu kina na veitabui. Na ka vakabibi vaya, da raica, e? E dua na ka da qai mai rai lesu tiko, da sa da gone, da sa sega soti da kila na kena ibalebale. Da sa qai mai tu qo, da sa qai raica ni so na vuvale e rawa ni da doudou kina, e so na wekada da rawa ni doudou vei ira, e so e tabu. So eda veitabui. Io keda sa da gone, sega sara ga ni da kila, da vakarogoca ga na ka e tukuna na noda itubutubu. Sega ni rawa ni o lai vosa tu vaqo, sega ni rawa ni o nomu nei qori se nomu momo qo. Na veika vaka oya, Tarisi, ko au dau raica lesu ena bula mai na koro, e? Dina sara, totoka. Totoka vakaoti. Nomu susu voli mai na koro, bau tiko e dua na itavi o dau qarava mai na koro, vaka o dau taleitaka vakalevu, vaka beka na vili niu beka, se na lai qoli, se na teitei. Kila, Tarisi, vei keda na susu mai na koro, o keda vei keimami mada na tagane, vakabibi ke o lewe dua ga, e totolo sara na noda matua. Baleta na itavi e namaki me da cakava. Koya mada ga qo, au veiwali tu ga na luvequ tagane gone sara sa voleka ni 30 qo, sa vakavulici tu ga vei ira na veisalovo, e. Au vaqo vo, au bera ni yabaki 10, au sa kila vinaka tu na veisalovo mai na koro. Neimami itavi ya na caka lovo mai na koro. Neimami itavi tu na gone sa bera ni yabaki 10, sa dodonu mo kila tu na veisalovo, na veika vaka oya, e. Baleta ni wasei vei keda na itavi vaya ni da bula mai na koro. Eda totolo na noda matua baleta na noda vakaitavitaki, responsibility e soli vei keda. Kila, baleta ni da bula veimaliwai. Na ka o cakava iko e vakadeitaki sara vei iko na ka o cakava. E baleti ira tiko e lewe levu. Loma ni nomu vuvale, se loma ni nomu mataqali, se loma ni nomu yavusa. Koya na veivakadeitaki ra dau cakava vakabibi ni sa keimami bibi mai na vuli na veigauna ni se au dau oti ni sereki. Eda mai veitalatala tu i matasawa. Sa da mai regu vei ira na tukada na buda, e. Ra dau tataunaki. Kila vinaka tu na vosa ni lako lai gumatua na vuli, me na yaga, mo na yaga ki na koro. Ia na veivosa vaya e rogo tu vei keda. Na veivakauqeti tu, e. Ia na ka da Da raica lesu, sega soti da dau vakabibitaka so na gauna, e? Ia da tiko ga na gauna da rai lesu kina. Na kena bibi oya na susu mai na koro. Dua na ka au vakavinavinakataka vakalevu. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na susu mai na koro. Vakacava mada na nomu sa qai gole mai Lodoni, e Ratu Kadavulevu? Dua na ka o rawa ni wasea na nomu mai vuli e Lodoni? Io, Lodoni au taleitaka sara vakalevu na noqu gole mai kina, baleta au sa kila ni sa da rogoca tu e vica mai na koro sa ratou vuli oti kina. Sa da kila tiko, sa tiko na nanamaki vei ira sara ra liu vei keda mai na koro. Sa da kila tiko na matagedegede ni koronivuli. Tiko tale e dua na tuakaqu sa gole sobu i Matavatucou, ena qaravi vuli tale ga. Sa da kila tiko. Koya gona ni kalougata tale ga ni keitou mai Bucalevu, keitou lewe vica keitou gole vata mai. Ni lako sa keimami veikilai tiko. Rawarawa sara tiko tale ga vei iratou sa liu. Sa rawarawa kina na lai tauyavu baleta sa tiko na isema. Vei iratou na sa liu yani vaka kina mai na veikilai na koro, kei na qasenivuli. Da kalougata kina ni gauna ya e dua na ka e vakarautaki na ka au vakavinavinaka, e dua na ka au vulica vakalevu mai kea Tarisi, koya na discipline. Kila, na kena no cakacaka ena loma ni gauna se vanua e vakarautaki. Eda kila kina ni ka kece e vakagauna. Eda kalougata tale ga ni da sa vuli oti mai na koronivuli e curu i bure mai Bucalevu, e. Mataka lailai da yadra, da lai werewere, ia da mai sili, da qai lai katalau, caka na vuli, ka kece vaka oya. Kalougata kina vei keimami sa vuli oti yani na veikoronivuli curu i bure, keimami qai gole yani i Lodoni, da raici ira, ira na susu madrai beka keimami dau vakayacana tu, ira na susu tu i Suva. Era dau vakaloloma sara o ira. Na werewere, na yadra vakamataka, na veika vaya, e. Di sa vata nona isulu, e. Ka vaya keimami kalougata kina na matai na susu mai na koro kei na sa vuli oti mai na koronivuli curu i bure, vata kei Bucalevu. Keimami sa kila toka na ivakarau ni curu i bure. E dina ga o ira na tu i Suva, Siga Tabu ga era levu na wekadra ra veisiko yani, keimami na tu mai na na bula da ciqoma kece. Tiki tu ni bula ni koronivuli veivakarautaki, da na ciqoma na veika ena kila, da kila na yaga. Ia, da vakavinavinaka ga ni vakarautaki na vanua me da rawa ni da vakatorocaketaki kina na noda vakasama, noda rai, ena vuli ka eda lai cakava ena koronivuli vaka oya. Sa totoka, totoka. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na vuli oti mai na Ratu Kadavulevu School. Lelevu era vakabula tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na veitokoni tiko vei Sa iLelea ena siga vinaka nikua. O ni a cavuta tiko mai yani, o ni a qai gole USP ena nomuni sa biubiu mai Ratu Kadavulevu. Tiko e dua na tabana ni vuli o ni a sa nanamaki tiko kina mo ni laki vuli kina se mo ni lai vulica? Io, mai na kila ni mai keitou mai Lodoni, Tarisi, keitou tauri science ga, koya keitou wase kina kei ratou mai Matavatucou ni ratou tauri social science. Keitou tauri science kei na vuli cakacaka, e? Na vuli matai, na engineer, na veika vaka oya. Ia, o yau, au tauri science. Au rawata vinaka sara na vuli science, na kena maka mai koronivuli. Ia, au sa dau tiko ga na noqu taleitaka vakalevu na social science. Au taleitaka na volavola, na vosa, na ka vakapolitiki, e. Dua na ka vaya au sa taleitaka ga mai, sa vakasamataka lesu mai na koro, dau tiko ga mo vaka mo dau liu gadreva tu mo liutaki ira tu na gone na vei o qiri dramu ni gone siganisucu. Au raica lesu tiko, e vaka mo taleitaka tu, au mo vaka mo liutaka tu na veika vaka oya, e. Sa tiko vei au ya, e qai baleta ga ni sa da vakamuria ga na ka e vakarautaki koronivuli. Au mani muria kina na science. Koya gona lako i USP, au lai yabaki rua na, ni kila ni USP, Na gone ya se sega kina Form 7, e? Da lai caka foundation i kea. A qai tekivu na imatai ni yabaki ni koroi ni BSc, e, na science. Ia ni oti ga yabaki tarava au sa gole sara mai Niusiladi. Ko gone, e, au sa gole mai Niusiladi sa qai mai, au tiko ga vei au na vakasama ya, meu, ke dua na gaunisala e yaco, me rawa niu veisautaka kina na tabana ni vuli mo muria, au na tara, e. Ia koya au marautaka niu yaco mai Niusiladi, au qai mai tadola vei au dua na katuba oya. Koya sa qai mai tini kina na vanua sa mai tiko kina, au cakacaka kina, e. Ena tabana ni vuli au qai mai taura. Dina. Kena ibalebale na mo gole mai ya i Niusiladi, a soli beka dua na nomuni scholarship? Scholarship ni Niusiladi au tara mai ya. Au tara mai dua na scholarship, meu mai vuli vuniwai ni manumanu. Kila ni Niusiladi ni vuli vuniwai ni manumanu, via rawarawa cake na vuli vuniwai ni tamata, e. Dau tukuni tu, e. E levu vei vuli vuniwai sa sega ni rawa, ra qai dau lako na vuli vuniwai ni tamata. Ia, au sa koya tiko ga na noqu rai tiko ga, au sa gadreva ga, au yaco mada ga i Niusiladi. Au sa via lako mada ga i palagi. E levu noqu itokani sa liu mai. Au yaco rawa mada ga ni palagi o yau. Sa vakacava mada ni da rogoca nomu italanoa, e? Ni o dau vodo i Dinicavu mai Yacata i Taveuni, vica toka na aua. Oqo na vodo i Dinicavu ya, kei na vodo waqavuka. O, matai ni gia. Ia, matai ni gauna, sega, sa vodo waqavuka, waqavuka levu mai, ia. Da marautaka, ia, au vakasama lesu tiko, au sega ni vakabauta, sa vodo waqavuka mai Taveuni i Suva, e. Vodo waqa tu ga. Vodo waqa. Ia, koya gona sa da qai vodo mai. Au, na scholarship ni matanitu Niusiladi. Sa koya au gole mai kina, au vakavinavinaka kina matanitu Niusiladi. Noqu gole rawa mai kina i Aotearoa. Keitou lewe vica na yabaki ya, so au gole Australia. Au a tarogi se au via gole Australia se i Niusiladi. Au sega ni kila se cava na vuna au tukuna kina meu gole Niusiladi. Tani levu vei keitou era gole i Australia. Dina. Se bera nomu gole mai Niusiladi, e sa bau tu eso na ka o sa bau vulica toka mai koronivuli me baleti Niusiladi? Sega, sega soti sara baleta da kila ni, da kila vinaka Tarisi tale ga baleta ni na vuli mai Viti, e levu ka e vakarautaki, e, ko na school cert, e? New Zealand school cert, dou kila tiko, New Zealand UE. Ka kece e vakarautaki Niusiladi, e? Dau ni a cici vaka tu Niusiladi na tabana ni vuli mai Viti, vaka kina mai Samoa, na vei yanuyanu na Pasifika. Ke vakalailai beka ni talanoa ga ni vei ira na itaukei ni vanua, vei ira na Maori, e, da dau rogoca tu, so na iyaloyalo ga keimami dau sarava tu mai koronivuli, mai Lodoni, na Veivakarauwai, keimami dau sara iyaloyalo tu ni qito, ni rakavi, e, ra dau kilai levu tu kina na timi ni rakavi, keimami bau raica toka kina. So na iyaloyalo ni documentary ni beka ga. E sega sara ni me matailalai sara me da kila vinaka, e. Ia, sa keimami vavarau tiko me keimami lako mai, sa qai soli tiko vei keimami na veitukutuku vaka oya, e. Me baleti Niusiladi. Sa totoka, totoka. Vinaka sara ga na nomu vakamacalataka mai ya, ia, na nomu sa qai gole mai Niusiladi, na siti cava o qai gole kina, kei na koronivuli cava o sa qai lai vuli kina? Na kena ivakarau vei keimami na dau gole mai na scholarship vaqo ni matanitu Niusiladi. E duidui vei ira na dau lako mai na scholarship ni Viti, dua tani ga, e. Baleta ni o keimami kece oqo, keimami qai dau mai sota kece vata kei ira kece na gone era lako mai na veivanua kece, veimatanitu tale eso. Koya e veivuke tu kina Niusiladi, e. Keimami dau mai sota vata kece ena koro turaga. Keimami qai dau mai macawa dua tiko mai orientation, e. Koya keimami sota kina koya era lako mai Ijipita, mai veiyasai vuravura tale eso, e. Veivanua kece era dau lako mai ena veivuke ni matanitu Niusiladi, e, ena aid program, e. Keimami qai mai dau mai sota, dau mai yabaki dua, mai sota macawa dua, e keimami mai veikilai tiko, keimami mai orientation, e. Koya oqo keimami sa qai mai vakatavulici tiko vei keimami na isulusulu cava ena ganita na draki Niusiladi, na veivanua Niusiladi, na veika kece na bula e Niusiladi, e. Ka kece vaya sa qai dau mai ivakaraitaki tiko vei keimami me baleta na bula ni se sa oti ya, ni mua ni macawa, sa keimami qai dau veitalatala, keimami sa qai dui lako na veikoronivuli. Keimami veibiu kina. Au vakasamataka na yabaki au gole mai kina ya, tolia vica tale ga na qasenivuli mai Viti, ra gole mai, vica ratou qai gole cake i Okaladi, vica na qasenivuli ra lako mai na tabana ni vuli, vuli vakaperitania, ena qasenivuli, e? English as second, ka vaqo vei ira na qasenivuli, ratou gole tiko mai na veiyabaki. Ia. Sa dau oti e dua na macawa, keimami sa qai veilakoyaki ki na veikoronivuli, veivanua keimami lako kina, ko era lako i Dunedin, i Okaladi, veisoti na vanua, e? Totoka. Na koronivuli cava o ni sa qai digitaka mo ni sa laki vuli kina? E talei vei au nomu tukuna mai ya ni o gole mai mo mai vulica na vuli vuniwai ni manumanu. Ia, dua ga na vanua e vulici kina, qo i Massey, Palmerston North, e? Ia, gole kina i Massey. Ia, gole i Palmerston North. Ni voleka toka ga i Wellington, ni na kila vinaka. Sa gole na university ya. Sega sara ni da sa lai veikilai, na matai ga da, keitou lewe vica keimami gole vata kina, keimami sa veikilai tiko yani. Da lai tauyavu ga da sa veikilai sara kei ira na gone ni Pasifika. Na gone ni yanuyanu, e. Tiko sara dua na isoqosoqo, da sa veikilai vica na gone ni Viti. Sega sara ni levu na Viti. E dua ga keirau lai veitokani vata tiko na gone ya sa vuli tale tiko kina o Emele, dui turaga, sa vuli tiko kina na gone ya, e. Keirau sa veitokani kina na vuli tiko koya na social work. Veikilai kina. Ia, kei ira na Viti ga ko sa ra tu dede tiko i kea, e dua na turaga ni Lomaiviti, lab technician tiko sa leqa. Na levu veikilai. Ia, levu lailai sara. Sega soti sara ni levu, e, na iTaukei mada mai Viti, vica tiko na Idia ra tiko kina, ra private student ga, e. Ra dui sauma ga na, i vei keitou na scholarship. I keimami ga na veimata tamata tale so keitou vukei mai na matanitu Niusiladi. Kei ira na Pasifika ko sa tiko i kea baleta ni dau oti ga ra dau lai raici keimami tiko yani na vakailesilesi ni matanitu mai na Foreign Affairs. Ko ra lesi me ra dau qaravi keimami na gonevuli, e. Keimami gole na scholarship. Tiko na, ra dau veisiko tiko yani. Ni da kalougata kina na, ni da ciqoma na scholarship, da qaravi vinaka sara na veika era vakarautaki. Da dau veilomani ira toka na scholarship ga ni matanitu o Viti. Ni da sega soti sara ni dau qaravi vinaka, e vakavinavinaka kina ni da kalougata ni da ciqoma na scholarship se veivuke ni matanitu Niusiladi. Na tabana ni veivuke, na tabana ni vuli. Sa totoka, totoka vakaoti. Au mada ga dua na ka na noqu marau na noqu tiko voli mai Niusiladi, na noqu raica na veitavi lelevu lalai o ni vakaitavi kina, na nomu itavi vakadua ni vakasala, o vakaitavi tale ga ena veitabana ni matanitu. Ena vica na yabaki sa oti o ni a liutaka tiko kina tabana ni Pacific Education Centre, wili tale ga kina oqo na nomuni sa mai liuliu ni National Pacific Radio Trust mai Viti, e levu tale na veivanua o vakaitavi tiko kemuni kina. Na cava mada sa e vakauqeti kemuni mo ni solia na nomuni gauna ka mo veivuke vei ira, sega wale ga ni o ira na iTaukei, vei ira sara ga na Pasifika na noda vanua mai Niusiladi? Ia vinaka Tarisi, au me vakautu tiko na, au vakaotia na noqu vuli ka mai Massey, sa oti na karua ni yabaki, au sa tadola rawa dua na gaunisala meu sa veisautaka kina na tabana ni vuli e muria, e. Ia sa qai, au sa rai, baleta au sa veitaratara tiko kina University Victoria. Au sa raica na tabana ni vuli, au kauaitaka, au gadreva meu mai taura. Ia sa ratou kaya vei au na matanitu Niusiladi, rawa ni keitou tokoni iko, vakavo ga ke vakadonuya mai na matanitu o Viti, e. Okay, sa donu, kevaka e sega, iko sa na saumi iko ga vata kei iko. Okay, sa donu, ia na ka au qai kalougata kina ya Tarisi, sa ni gauna ya, me tiki tu ni veivuke ni matanitu Niusiladi vei ira na Pasifika kei na Esia, o ira na gone era vuli private, era wili se ra okati, me vaka me ra gone ga ni Niusiladi ena tabana ni vuli. Kena ibalebale na icurucuru, na veika kece vaya, e sega tu ni saumi, e? Na vuli, na vuli university. Koya au qai sa ratou sega ni vadonuya mai Viti meu tosoya meu sa gadreva meu lai caka public policy, economics. Baleta au gadreva vakalevu na public policy, baleta ni na kila ni interdisciplinary, e yavutaki na tolu na lesoni, na lawa, na politiki kei na economics, e. Koya au gadreva kina na tabana ya. Au sa ra tukuni vei au, rawa ni o tiko na sega ni leqa na nomu visa, au sa na saumi iko ga vata kei iko. Sa donu. Au sa mani, au sa suka na scholarship ya. Au sa qai lako mai, qai mai cakacaka tu. Sa da vaqara noda bula, e. Meda levu sara, eda gauna marautaki tale ga, eda bolebole tale ga kina. Io, marautaka ga ni sa rawa niu veisau kina. Vakalekaleka tale ga na veitalanoa, daru qai wasea tale vakalalai. Au mai oti kina e rua na noqu undergraduate ya, na tabana ni na BA kei na BSc, au vakaoti tu ga mai na noqu science degree, kei sa mai caka public policy sara, e. Sa, au sa vuli tu ga, sa bera ni au sa tekivu lesi ki na dua na matabose ni Arts Council, e. Au sa lesi sara i kea, au lai yabaki ono, qai karua ni yabaki au sa lesi meu liuliu se chair ni komiti ni Pacific and Arts Council New Zealand. Ratou na noqu itokani, na matabose ya tiko kece kina na veimata na Pasifika taucoko ni kila e New Zealand, dau vaka tiko ya, e. Ia o ratou kece na noqu lewe ni komiti, ra matua kece sara. Au beka ga na kena gone, ka na gone lailai tiko. Ia au vakavinavinakataka na nodratou veitokoni. Mai na 1988, ono na yabaki. E yacova na 1994, ono na yabaki. Oti au sa cegu mai kea, au sa qai mai oti na noqu vuli torocake, noqu masters. Sa oti au sa qai, na veigauna kece au sa vakaitavi tiko na veimatabose kece eso, e, ni dau bucini na matanitu, eso na matabose ni Pasifika me soli vakasama eso na ulutaga ni matanitu, e. Au vakaitavi kina vakalevu na veiulutaga. Eso na ka kece vaka oya, ena advisory groups ni kila kina. A wili kina na ka ni Te Papa. Au a tiko na advisory group, na kena tara tiko na Te Papa ni kila na museum. Ka mai dola ena February ni 1998. Keitou a tiko na advisory group ni Pasifika, vakasalataka tiko mai na kena tara tiko mai me yacova na kena lai dola ena 98. Ia, kena veitabana tale eso ni gacagaca ni matanitu e gadrevi kina na soli vakasama ena Pasifika, e? Ni na kila vinaka ni dau tiko na advisory group. Ni bera niu qai lai cakacaka ni vakamatanitu, kina Ministry ni Pacific Island Affairs, e? Mai na 98. Ni qai balavu tale na yabaki, io. Totoka vakaoti. E talei, e, mada ga dau ni kaya Sai, ni levu na gauna eda dau rai yani ena so na advisory group, e. E dau levu tu ga o ira ga na wekadatou na Samoa, na Toga, e, na Cook Island, baleta ni levu na kedra wiliwili. Ia, au rawa ni kaya ni da dau gole yani ena so na bose se da raica na yacamuni, Sai Lelea, me volai toka vaqo mo liuliu sara tiko, sega wale ga ni o lewena na matasoqosoqo, vaka mo liutaka tiko, au vakasamataka lesu tale na nomu tukuna mai yani, o dau liutaka tiko na qiri kava mai Yacata. Ena nomu dau taleitaka mo liutaka na ka. Ia da qai raici kina ya, Sai, na nomu taleitaka na veiliutaki se na leadership skills. E sa tekivu sara tiko beka ga mai nomu se cauravou lailai, sa mai vakavotukana sara nomu tiko e Aotearoa. Io, da sega ni da vakasamataka tu ya, e dua na ka e lako mai baleta ni da susu mai e dua na vanua e da bucini cake mai kina vaka oya, e. Ia au rai lesu tale tu ga Tarisi, e au mai na koro, turaga na tamaqu, rau noqu itubutubu rau kilai vinaka tu mai na koro ni rau dau cuqe na vakalevu sara na qaravi ni cakacaka vakakoro, turaga tamaqu. Vuqa ni 20 beka vakacaca na yabaki na turaga ni koro tu. Ra sa kerea vakavica o koya me cegu, ra tukuna tu ga me veiliutaki tu ga. Dede sara nona taura tu na itutu vakaturaga ni koro. Ia, na kila kina ni nona qarava vinaka tu na itutu ya, baleta na veitokoni ni ni marama na tinaqu, e. Ia, koya gona ni da vakavinavinaka kina ni na vakasama ni cakacaka, e, ni to service, cakacaka ena vukudra tale eso, e. Ia, na tikina o ni vakaraitaka tiko qori, e dina sara na, ni o keda i Niusiladi da kalougata ni soli na gaunisala eso me rogo kina na domoda, e. Ia, au, ira na kila vinaka o ira na dau vakarorogo na retio i ke na gauna oqo. Au dau kacivaka tiko ni o kedatou na Viti, ni sega soti ni tou dau na dau butu yani liu, e. Me dau tou vakaitavi ena veika kece vaya. Baleta ni dau qai tukuna tiko ya ni kedatou, dina ni gauna tou dau rogo kina na domodatou na Viti. Levu sara na ka vinaka keitou dau vakavuria ena soli vakasama, e. Ia sa qai vo ga me da dau, me da butu yani liu, me da rawa ni veiwasei. Baleta ni da kila vinaka vei ira na yanuyanu tale so, levu ga na tavasa, levu ga na rorogo. Kila, da kila, ia, baleta o ira ni, ia, tekivu ga vaqo sa ra vosa ga me ra lewa tu na ka, ia kedatou na Viti. Era kila tu eso ni gauna tou qai vosa kina, momona vinaka na nodatou itavi, na ka edatou kauta cake yani. Matata vinaka tu ya, Tarisi, au dau veiwasei tale ga ena rawa ka i Niusiladi, ena itukutuku e soqoni, ena gauna ni wili lewe ni vanua. Au dau tukuna wavoki tiko ena veitabana kece eso, na Viti e tiko sara i cake ni vakatautauvatataki ira Pasifika. Ena rawa ka vakavuli, ena rawa ka ena cakacaka, ena rawa ka na veitabana tale eso, e levu sara na ulutaga. O kedatou na Viti tou tiko vinaka sara. Ia sa qai vo tiko ga e dua na ka me tou dau na butu mai liu me rawa ni tou matataki ena veitabana eso, e gadrevi kina me rogo na domoda na Pasifika. Koya au lewe dua ga, au sega ni rawa ni na gusuda kece tiko na veivanua. Koya gona au, na ka e bibi vei au ya me rogo na domoda na Viti, vaka kina na Pasifika raraba e Niusiladi. Sa totoka, totoka. Dina totoka sara ga na ka tukuna mai ya, vei keda na iTaukei. Eda sega soti ni da dau rogo levu na domoda, e vakilai se vakamawe na noda cakacaka, e. Dau tukuni tale tu ga, o kedatou na iTaukei, kena yacana beka vaka-Cakaudrove beka. We are silent achievers, e? Eda rawata e levu na ka, e sega soti ni dau rogo levu, sega soti ni dau kilai. Ra qai lai raica ga ni sa vakavatukana na ka eda cakava. Ia, au taleitaka na veibolei o cakava mai qo, meda tutaka mai na cakacaka, e? Meda gole mai, meda lewena na veikomiti eso, au raica tiko ni se vuqa na veiministry era vinakata tiko me lewena yani eso na iTaukei na lewe ni komiti se na advisory groups, e? Ka dina sara ga na ka ni tukuna, meda kakua ni da biti keda tu ga i muri se meda vakarorogo tu ga, rawa ni da toso yani liu, meda rawa ni tiki tale ga ni veivosaki ena dela ni teveli. Baleta na vuna e caka tiko na veitalanoa ena dela ni teveli, ena lai vakayaco ka ena so na lawa, e? So beka na veivakatutu vaka na policies, e? Me rogo tiko kina na domodatou na iTaukei. Vinaka vakalevu sara Sai na veivakauqeti ena tikina ya. Ia, vinaka vakalevu Tarisi, au vakaraitaka ga ni rua mada na tabana, na tabana ira na kila tiko na ira na dau vakarorogo na neitou program ni talanoa ako. Ena tabana ni ovisa, vaka kina tabana ni ovisa ni valeniveivesu, e. Vei ira na veiliutaki ni tabana ya, keimami veikilai era dau tukuna vei dua ka na nodra dau raici ira cake na Viti. Ena tabana na ovisa mada ni valeniveivesu. E tukuna o one of the best workers, e? A very good reputation. E a na ovisa ni valeniveivesu. Sa qai tiko tale na ovisa, tabana ni ovisa, e? Koya ni yabaki sa oti, mai se tara tiko e dua na icocovi, vakacaucautaki tiko kina e dua na turaga ni Naitasiri, e? Vakaruru. Liuliu ni o koya inspector, detective inspector i Okaladi. Ko na veivaqaqai kece ni ovisa e Okaladi. O koya e kena iliuliu tiko o koya. Icocovi ya sa oti beka e vica vata, se 20 vakacaca beka na yabaki. Vei ira na ovisa, e? Sa qai mai soli vua e dua. Ia, ko na turaga ni Tasiri, Vakaruru, e? Na dokai koya vakalevu na ovisa, e? Na keda irogorogo na na Viti, e, na tabacakacaka ni matanitu. Da cakacaka kina, vamawe na matanitu levu, da cakacaka na dina. Kilai kina na vamawe na vanua da cakacaka kina. E sa da qai gadreva tiko ga me veitabana kece eso. Ni dua na vanua dou saga tiko, sa qai vo na tabana ni na bose lawa, vei ira na noda, era na gadreva me ra tudei tu i ke. Sa vo ya me dua e matataki keda i kea, sa toso tiko na keda iwiliwili. Vaka kina veitabana tale eso, au dau tukuna tiko na Justice of the Peace. Gadrevi tiko vakalevu na, me levu vei keda na Viti, dau lailai tiko, baleta ni da gadreva e dua me bubuluitaka, vakadinadinataka na bubului da cakava, da via sainitaka e dua na fomu se cava, da qai veiciciyakitaka tiko. Rawa sara ga, au dau tukuna tiko ni lako ga ni lai raici ira na nomuni mata ni palimedi. O ira qo era rawa ni dua mai na ivola ni veitokoni mai na community ni tiko kina. Era na rawa ni qai biuti kemuni cake. Sa totoka vakaoti. Na nomu cavuta mai ya, e, na turaga ni Naitasiri, na nona na icocovi levu e rawata, eda cibi kece kina, e, na iTaukei. Ni so ra lai rawata eso na icocovi vaka oya. Vaka tale ga kina nomuni kaci tiko na Justice of Peace, e. Au kila ni so vei ira na wekada mai Niusiladi, Aotearoa ni vakarorogo tiko mai nikua. Au kila ni o ni sa rogoca tiko yani ya na nona kaci tiko yani o Sailelea vei kemuni, ke rawa ni so era solia yani na yacadra me ra wili me ra Justice of Peace. Kevaka e tiko beka so na ka o ni vinakata mo ni kila na kena matailalai, ni qai tovolea mo ni qai veitaratara yani vei Sai ena Facebook, au kila sara tale ga vei kemuni sa na kila tiko na nona email, rawa ni qai soli vakasama mai o koya ena vuku ni kena vakaleweni na veitabana oqo, vakauasivi keda na iTaukei. Totoka vakaoti. Au raica tale tiko ga qo, Sai, ni sa tiko tale ga na nomuni tabana o ni veiqaravi tiko kina, na nomuni kabani na SDL Consultancy. Ni qo e dua na itavi o sa mai qarava tiko qo, me vaka mo ni consultant, e? Au sa raica tale ga na vuqa na veiripote o ni a vola, o ni vakaitavi kina, e, keimami marautaka vakalevu, Sai, na veitavi lelevu o qarava ena vuku i keimami kece na Pasifika, vaka tale ga kina vei keimami na iTaukei e Aotearoa. Na cava mada na itavi e umani tiko ena nomu veiqaravi ena SDL Consultancy? Ia, vinaka vakalevu Tarisi, na qori ga na noqu kabani ni cakacaka ni na kila ni sa cegu mai na matanitu. Au sa cakacaka tiko ga mai matanitu ni kila tiko ni vica tiko noqu ilesilesi ena loma ni matanitu, au liutaka tiko e rua na board ni matanitu ni Pasifika. Vaka tale ga kina na veimatabose eso ni veivakasalataki vaka-Pasifika vei ira na itabacakacaka ni matanitu. Ka tikitiki ni noqu porokaramu se contract ni kabani oya. Au vakaitavi tiko kina. E vica na porokaramu cicivaka tiko ena tabacakacaka ni vuli, tiko na porokaramu na talanoa ako, na tabacakacaka ni social development, na well-being, dua na well-being, kena bucini tiko dua na well-being plan vei keimami na Viti, Niusiladi, nanumi tiko ya na kontaraki kei na Ministry ni Pasifika, ena cicivaki ni financial capability, e. Dua na porokaramu ena kena wasei na itukutuku ni kena qaravi na ka vakailavo. Era ni veivuke vei ira era via vakaduri bisinisi se via voli vale, na veika vaka oya. Tiko tale ga na itavi au ena tabacakacaka ni matanitu ena kena dikevi tiko e dua na veisau ni lawa ena tabana ni Charities Act. Ya na veitavi eso au vakaitavi kina ena vuku ni noqu kabani, Tarisi, ena gauna oqo. Io, au taleitaka ga vakalevu na cakacaka na veika eso baleti keda na Pasifika. Dina ni levu tale na ka raraba au sureti kina, na vakadidike eso e dau vakaitavi kina. Au marautaka ga vakalevu na veiqaravi vei keda na Pasifika, baleta ni na vanua au a cakacaka kina ena Ministry ni Pasifika. Au kila na ituvaki ni ka eda sotava tu, eda vakauqeti kina meda saga meda veisautaka. Kena ikarua tale ga Tarisi ni levu na gauna au cakacaka tiko kina oqo, veiqaravi tiko, au vasaga vakatayaloyalotaka tiko kevaka meu tiko mai Viti meu veiqaravi tiko vei ira na noda mai Viti. Baleta kila ni rawarawa sara ni varuataki se rawa ni vakayagataki na veika e yaco tiko e Niusiladi vei kedatou mai Viti. Eda nuitaka tiko ga ni na veisau na draki ni veiliutaki mai noda vanua. Rawa ni vakauqeti keda eso me da rawa ni talai yaga ki na noda vanua eda vola kawa bula kina. Dua na ka e dreti au lesu tiko, Tarisi, sai koya ni baleta ni o yau sa gole ga mai, mai vuli, au mai vuli, sa wawa tiko ga meu lesu, e. Au dau, koya au dau dokai ira kina vakalevu, au dau vakavinavinakataka vei ira ra sa qai mai tiko qo e Aotearoa Niusiladi, ra sa cau oti mai Viti. Sa vaqo ia, ka vakavinavinaka vei ira, baleta ni vaqo ia, o yau levu na gauna sa vavarau, vica na gauna sa vavarau sara tiko ga, kacabote tale na yavavala mai Viti, mai tu tale kina, au a vica sa soli mai na cakacaka, varau tiko na lako, veisau tale na draki ni liutaki vakamatanitu mai Viti. Ia au nuitaka tiko, kila ni sa voleka qo na veisau, me da rawa ni da lai lesu, me da rawa ni lai cau. Ni kevaka, o koya au dau vakavinavinaka kina vei kemuni ni sa vakayagataki kemuni oti mai Viti, ni gole mai Aotearoa, ni sa mai gadreva mo ni mai kune bula kina se toso. Io, o yau na kena veibasai beka. Ia, sa vo tiko, sa dinau tiko beka kevaka o ni raica vaka oya, e? Ia. Sa, keimami na marau sara, era na marau mai Viti, e, kevaka era na raici kemuni mo ni na gole yani, baleta ni sa tu beka na veika sa vakamau e Aotearoa, na nomu veiqaravi, ia ke qo e lesu tale i vanua, era na marau mai vanua, vakauasivi ira na wekamuni mai Yacata. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, me dua ga na noqu taro ena vuku ni, au raica tiko na yacamuni ena screen qo e toka kina na MNZM. Au kila ni so beka vei kemuni na sarasara tiko mai, ni na vakataroga tiko. Isa, na volai toka qo na yaca i Sailelea, qai toka e va na matanivola tarava. Na M, na Z vata kei na M. MNZM. Au kila na kena vakaperitania beka na New Zealand Order of Merit, e? Au rawa ni kaya beka sa i keimami, au na vosa beka na vuku i keimami kece na vakarogo tiko nikua. E neimami marautaka vakalevu na kena soli vei kemuni na metali qo, ena kena kilai se vakamawe, e lesu tale tiko mai na vosa ya, na nomuni veiqaravi, ni sa cavuta mai ya e vica, vei kemuni na vakarogo tiko mai, so beka vei kemuni se qai raici Sai beka qo ena imatai ni gauna, vei kemudou na sema tiko beka mai na Tokalau e Loma, mai Amerika, mai Europe, eda rawa ni kaya ni tiko qo e dua na ivakaraitaki vei keda na iTaukei ena dua na vanua sa laki yacova e dua na wekada ena kena laki vakavinavinakataki ena vakatagedegede sara i cake ena vuku ni nona veiqaravi. Rawa ni vakamacalataka mada ga, Sai, vei keimami na cava mada e gole ena nomu vakasama ni o ni sa raica na yacamuni ni sa kacivaki me sa na soli vei kemuni na metali oqo. Ia, vinaka vakalevu, Tarisi, au kila ni o keda na Viti e sega ni da dau tukutukuni keda tu, ya na icocovi, member of New Zealand Order of Merit, e. Na, e mai veisau qo, vei keda mai Viti, me dau yacana, me vaka tiko na kena vakatautauvatataki na mai Viti, me vaka tiko na MBE, e. Member of the British, me nona ga, e, veisautaka. Baleta ni sa sega na British Empire, e, me MBE. Sa qai MNZM, e, Member of the New Zealand Order of Merit. Me na icocovi vaya, da dau kila tu, da dau rogoca tu ya, e, dau mai Viti na gauna ya, e. Ia, ya na icocovi ya. Soli na 2018, me baleta na veiqaravi ki na Pasifika, e raraba i Niusiladi. Ia, au vakavinavinaka, au tarogi vei au, baleta na veika kece vaqo e tarogi mada vei keda, e. Ena tarogi rawa e liu, eda gadreva se sega, e. Eda vinakata meda ciqoma, me dau levu, e dau tukuni vei ira e levu e sega, sa vakavinavinaka ga, sa me kua ni ciqoma, e. Au sa, e dua na gauna balavu sa tukuni mai vei au, sa vakasamataka toka, sa qai soli na gauna meu sauma lesoni kina na vakatataro ya mai na tabacakacaka ni na valenivolavola ni Prime Minister ko e qarava tiko na soli ni cocovi vaqo. Au sa mai vakasama tu yani se cava. Na ka e bibi kina vei au sa qai vaqo raica, ni da vakasamataka ni ka, ni au ciqoma vaqo, sa qai vakasamataka vaqo ni cocovi qo e sega ni noqu ga. E sega ni baleti au wale ga, kila ni o ira kece e tiki ni noqu bula, au cakacaka vata kei ira, ira vavulici au, ira ra susugi au, au kila ni koya ga, sa qai va noqu rai, au sa qai vaio, au tukuna qo e sega ni noqu ga, e? Na icocovi qo, ira na au veimaliwai kei ira, ira ra vavulici au, o koya gona au sa mani qai vaio kina, meu ciqoma na icocovi ya. Au vakavinavinaka ni yabaki tale ga ya Tarisi keirau ciqoma vata na icocovi vata kei Nina Nawalowalo, Nina kilai Nina vinaka. Keitou lai sota tiko ena vale ni kovana ena kena soli na icocovi. Koya vata qo, io, ko da vakavinavinaka eda na matavuvale, vakavinavinaka vei iratou na vei au na noqu matavuvale, noqu lewe ni vale, kei ira kece na tiki ni noqu bula, da kila ni veika kece vaya ni cocovi vaya, sega ni o keda ga, e sega ni noda ga. Ni da raica vaya, au kila ni da qai rawa ni da rawarawa beka noda ciqoma. Da kila ni o keda eda lai tiki wale ga ni lai ciqoma ena vukudra tale eso. Sa dina taucoko, e totoka vakaoti. Dina taucoko na ka o tukuna ena vuku ni nodra veitokoni, e. Ratou na nomu vuvale, vata tale ga na nomuni radini vale, daru ni kaya ni na soli na icocovi e volai tiko kina na yacamuni, ia umana kece, na vuvale kei ira kece na lewe ni vanua o veiqaravi tu kina. Totoka vakaoti. Au marautaka tale ga ni o ni a ciqoma na kerekere ya mai vei iratou na valenivolavola ni Prime Minister, e taleitaki kina ka keimami marau kina na lewe i Viti ni drau lai gole vata kei na marama ni Kadavu, Nina Nawalowalo, mo drau laki ciqoma vata na icocovi oqo, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Sai. Ia, dua ga na noqu taro e tiko ga ena vuku i yacata. Kevaka e donu beka vei kemuni mo na taroga ena taro, au kila ni dua e levu na turaga marama ni yacata era vakarogoi Viti ena veiyasai vuravura. O ni sa mai curu tale tiko ga kina o kemuni Sai, na siga Vakaraubuka mai qo, ena gole tiko mai kina na marama yalaga sere vei keda na tekitekivu ni daru veitalanoa, Laisa Volokoro. Vei kemuni na sema tiko mai, na sema tiko mai o Laisa ena siga Vakaraubuka ena gauna vata ga qo. Ia, e dua na turaga Sai, au vakasamataka noqu vuli tiko mai Nabua Primary School, Secondary School, sa dau rogoca tu na yacana, o Sefanaia Sukanaivalu. Au kila ni dua na turaga e kilai levu na yacana ena buturara ni valu, da kila ni a lai kacikaci ni cagi ena vuku ni nona vakaitavi o koya ena nona gole yani na ivalu. Rawa ni dua mada na nomu vakamacala ena tikina ya Sai, ena vuku i Sefanaia Sukanaivalu. E vinaka vakalevu Tarisi, kila ni au na dau tarogi au se ke ra via kila na, levu ra sega ni kilai yacata. Au dau kaya vaqo vei ira, e rua ga na yaca rawa ni tukuna vei kemuni, ke meu vavolekataki kemuni, me rawa ni kilai yacata kina, marama tinaqu Laisa Volokoro na Vude Queen, vata kei Sefanaia Sukanaivalu na Victoria Cross, e. Io, au kila ni na italanoa ni me tukaqu tiko na ta yasana vei tinaqu, ni kalougata o yau, au susu mai na koro, au kila vinaka na italanoa, au susu vata ga kei na marama na tinadra. Noqu nau, e? Na tina i Sefanaia Sukanaivalu. Qaravi koya o tinaqu, baleta ni qase duadua o tinaqu. Ena, vei koya, na tuaka i Sefanaia Sukanaivalu, e? Qase duadua o tinaqu. Koya e qaravi na tina i Sefanaia Sukanaivalu tiko na tina, o tinaqu e yacova ni mate. Ko keitou dau rogo italanoa sara vakalevu vua. Ka lailai. Ia, matata vinaka tu na italanoa ya. Dua na italanoa e keitou dau E vica na ka e dusia na italanoa vei keitou mada, na koro e cata, matai sa i koya na keitou isema ki Cakaudrove i Valelevu, e. E vua na turaga Tui Cakau, na koro ya mai Rawa ya vaka kina na dua na ka keitou vakabibitaka ya na loma ni koro na soli bula, na talanoa na qoi rogoca au sa qai rogo talanoa ga ni sa ka lailai, au sega ni donuya, o ira na qase era kila na ka e yaco. Noqu nana o Laisa Vulakoro na qai rawa ni tomana sara ni talanoa, ni donuya beka o koya na, e au sa gone sa bera ni sucu sa leqa. Ia, dua na ka e keitou, keimami dau veivakauqeti tu vei keitou na koro, na koro e cata vaka kina na loma ni yasana tale ga o Cakaudrove, baleta ni talanoa kei Yacata e vakadeitaka sa i koya na nona dinata o Yacata na kena isema ki Cakaudrove. Na kila na Tarisi na ni o Yacata e tiko na volekati ira na veiyanuyanu ka sa restate tu. Ni vanua kece vaka Cakaudrove a wilika na vanua balavu. E na nona kaba mai o Maafu kei Wainiqolo, vei ira kece na yanuyanu ya ko ra qai mai via gole mai me ra mai ravuti Tui Cakau i Somosomo. E na ka ra valusi kina e na ka 19 ni Okosita 1862. Mai yalani kina, mai cegu kina na vakacibi valu nodra na Toga. Ka qai mani volitaki ira na yanuyanu ka ra to vata mai kei Wainiqolo ratou na Toga, na Tui Cakau. Ko ra e state tu kina gauna oqo. Keitou ga na raici keitou maliwai ira tu na veiyanuyanu ka ra sa state tu qo. Io, keitou tukuna vei ira tu i Wainiqolo kei ira na Toga. Sega ni rawa ni keitou laki ravuta na neitou Tui Cakau, tou turaga. E, koya e matata tu kina, keitou sa qai rasuka mai, ia na italanoa vakalekaleka, neitou dinata, keitou tikina Ravivuna mai Taveuni, ia baleta na neitou dinata na Tui Cakau, baleta na italanoa ya, a tokitaki keitou mai kina o Tui Cakau, mai na tikina o Vuna ki na tikina o Cakaudrove. Keitou sa tiko sara na tikina vata kei iratou na turaga. Neitou tavi vakavanua me keitou tukuni tu keitou na qase ni Tui Cakau. Ia, baleta tiko ga na vakadeitaki ni neitou dinata na itutu ya, e. Ia, sa ka tu ni talanoa ya, vakavinavinaka kina na, keitou cibitaka tu na veika yaco ya. Bibi ni na noda dinata na keda isema vakavanua, e. Koya keitou tudei tu, keitou dau tukuna tu ya. Kevaka e sega ya, keitou sa state tale tu beka ga qo vata kei Kanacea, Naitauba, Mago, Laucala, ira kece na yanuyanu ya, e. Baleta neitou dinata na isema vakavanua. Ena ka yaco ya, ena gauna ni nodra vakacibi valu na Toga. Ka mai yalani toka i Tavei Wairiki ya, ena Okosita ni yabaki 1862. Koya cava tu ya me Battle of Wairiki? Qori, ko na Battle of Wairiki qori. Sa dina. Isa, e totoka dina na nomu veiwasei toka mai nikua, e, nomu tukuna ya na nodratou dinata toka ga, e, na Tui Cakau o ratou na nomudou qase, e, mai Yacata. Da qai raica kina na turaga qo Sefanaia Sukanaivalu, na yalo e tiko vei vua, e, ena ka e sotava, da rawa ni raica e a beka e dua na ka ena vakaduiduitaki Yacata beka. E, ki vei ira na gone mai muri. Vei ira beka na gone era na qai sarava na nodaru veitalanoa qo mai muri. Eda rawa ni vakadinadinataka na ka o tukuna sa i, e. Vei kemuni beka na turaga marama ni Yacata, e duatani toka na yalo e tiko vei kemudou na nomudou solia na nomudou bula. Me vaka e cakava na turaga qo, e. Sefanaia Sukanaivalu na solia tu na nona bula. E nona vakabulai ira na kena vo, sa qai bolea o koya me sa na lauti koya ga e na gasau ni da kai, e totoka e ni da raica na yalo e tu vua. Ia da marautaka kina na yakavi vinaka nikua, Sai, ena nomu matataka tiko na nomu vanua o Yacata, ka keimami marau sara kina vakalevu na vakarorogo tiko nikua ena nomu mai veiwasei tu vei keimami ena siga vinaka nikua. Ia ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, tiko tale e dua na ka o gadreva mo wasea vei keimami? E rua ga na ka au gadreva rarava ga, Tarisi, matai ga vei ni na noda o ni vakarorogo tiko mai vanua, au kila ni vei keda da vakamuria tiko na veika e yaco tiko vakapolitiki. Dina ni da sa sotava na dredre e loma ni vica vata na yabaki. Sivi tini vakacaca na yabaki, da sotava tiko na dredre. Au gadreva ga, Tarisi, meu tukuna ni o Viti a sega ni dau vaka tu oya. Dua na gauna a totoka tu o Viti. Ya na Viti ko gadreva au meu vakadeitaka tiko, baleta ya na Viti ko sotava na iotioti ni gauna au sa butuka kina na noda vanua. O Viti koya au sautu, sa davo toka dua na idavodavo, da kila ke me a toso tiko dua na vanua vinaka sa tu kina oqo. Koya gona me da kua ni wilika na veika sa mai yaco ena vica vata na yabaki oqo, me sa koya me sa o Viti ya. Au sega ni vakabauta o yau ya. Sega ni o Viti ya. Kila o Viti e vinaka cake sara mai, mai na ka eda donuya tiko, na ka o ni donuya tiko oqori. Gadreva ga me da vakadeitaki keda, da digidigi vinaka. Ena tabana ni veiliutaki da vakanamata kina na kete dua na isoqosoqo i ke, sega ni vanua oqo mo cakava kina o yau, ni kila vinaka tu na vanua o tu kina. Ia e dua tale na yalava tani ya, qai veitalanoa tani kina. Gadreva ga, au kaya ga o yau ni o Viti e vinaka sara. Vinaka cake sara mai na vanua ni donuya tiko oqo. Ia na Viti na gadreva da rawa ni qai tuvatuva tale kina. Ni gauna e davo vinaka kina na noda vanua lomani, da taleitaki, da bibi kece vei keda na noda vanua, da lomana kece na noda vanua. Eda kila au sa mai tu qo, voleka ni 30 vakacaca na yabaki, 30 vakacaca ni 40 na yabaki noqu tu Niusiladi. Dede ga ni qu tiko i ke na noqu vakadeitaki au ni o Viti ena rawa ni vinaka sara. Ni kila ia, sa qai vo ga me da cakacaka vata kina, eda liga vata ena gauna sa tu qo e matada. Ira ga na noda vakarorogo tiko i Niusiladi, au kila e dau tu ga, Tarisi, na noqu dau veivakauqeti. Da cakacaka vata na veivanua da tiko kina. Da doudou, baleta da nanuma tiko da tiko qo i Niusiladi. Na vanua e vakarautaki kina, e rokovi, dokai kina na noda dodonu. Rogo kina na domoda, da vakayagataka na veikatuba e dola vei keda. Da sa vei kemuni na gole mai Viti, na kila sega ni o Viti qo, qo Niusiladi. Ia, levu na katuba e dola, sa na qai vakatau vei keda me da kalawa yani. Na dredre kevaka eda na vakararavi tu ga, eda tiko ga mai muri, da vakarorogo tiko. Baleta o ira eso sa ra kila, era na Esia, sa levu tiko ga mai na veimatamata. Era na liu tiko ga kevaka eda na sega ni vakusakusa. Me da butu yani e liu. Da ciqoma, da taura na veivakatorocaketaki, na gaunisala eso e dola vei keda na Pasifika, na Viti. Da tu qo e Niusiladi, baleta qo Niusiladi na vanua e dokai, rokovi kina na noda dodonu, levu na gaunisala ni veivukei. Da vakayagataka na veika e vakarautaki ni sa mai tu qo e dua na vanua eda qaravi kina vavinaka. Koya ga Tarisi, na noqu cau na yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinaka tiko vei kemuni na nomuni sema rawa mai, sa dede da qai veisotari tale. E nuitaka ni da qai rawa ni veiwasei tale tiko na veika e tu e rawa ni da soli vakasama kina se da veiwasei tiko. Totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Sai, lelevu sara ra sema tiko mai qo, era marautaka sara vakalevu na nomu ivakaitavi. Au kila ni na oti ni daru veitalanoa qo, rawa ni qai vakabula vei ira. Lelevu sara era sema tiko mai, so era ni a vuli vata mai Viti, vei kemuni na vuli oti mai Bucalevu, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Kemuni tale ga na vuli oti mai Lodoni, Ratu Kadavulevu School, na vanua cava ga ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani na vakavinavinaka kei na vakabula vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Sai, se bera ga ni cava ni daru veitalanoa, soli tu qo na gauna kevaka e tiko beka eso ni via vakavinavinaka beka vei ira ena vuku ni veitokoni era dau solia vei kemuni, na nomuni tubu cake mai Viti, se na nomuni mai tiko qo e Niusiladi, sa kena gauna qo. Ia vakavinavinaka, au vakavinavinaka, au vakabula tiko vei iratou mai, kemudou mai na koro, kemudou vakarorogo tiko mai, au nuitaka ni dou bulabula vinaka, sega ni dua na leqa e yaco baleta na ka e yaco mai Toga ena ua, sega ni dua e vakaleqai, au nuitaka ni toso vinaka tiko na qaravi itavi. Tiko na vakanuinui ni na voleka na gauna da lai veisotari kina. Au vakavinavinaka vei kemuni na noqu itokani vakavuli mai Bucalevu, vei kemuni na qasenivuli, ka kina mai Lodoni. Au kila vei kemuni eso na sega tu beka ni kila ni dau vagataki tu na yacaqu oqo, ni o keda Tarisi ni na kila beka ni da vuli tu mai koronivuli, da sega ni dau vagataka tu na noda, na yacada vakavuvale, na surname. Ia, ka dau vagataka tu ga na yacada i loma. E levu oqo na ra kidacala ni qai me ra kila ni sa vagataka tiko na yaca oqo Sai Lealea. E vakalekaleka ga ni Sai, Saimoni. Baleta na yacaqu ga i loma, sega ni dau vagataki tu na yacaqu vakavuvale na Lealea. A dau kilai tu ga na gauna ni vuli o Saimoni Dakai. Ia, e kua ni, a kua soti rogo na yaca na Dakai na gauna oqo, sa levu tiko na veivakaleqai ni Dakai. Mai Viti na veivanua tale eso, e. Sa vunitaki tu mada ga na yaca ya. Ia, na yaca ra kila, au dau vagataka na gauna ni vuli. Ia, levu era kidacala ni o Sai Lealea, o Saimoni Dakai. Ia, au vakavinavinaka vei kemuni kece, vakanuinui vinaka tiko yani. Kemuni kece na vakarorogo tiko mai, ni kalougata tiko. Sautu tiko na bula. Na veitavi cava ga o ni qarava tiko. Vinaka vakalevu Tarisi. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Sai, Saimoni Dakai, Lealea, o ni kaya beka. Ena nomu sema mai nikua, vakavinavinakataki sara na nomu ciqoma na kerekere malumalumu e cabe tiko yani mai na Bukebuke kei na Colase, vakavinavinakataki sara vakalevu na nomu mai dabe vata kei keimami nikua. Rogorogo vinaka dina na nomu italanoa ena nomu lesu tale i na koro, nomu tubu cake mai, nomu bula vata kei iratou na ganemu, vaka tale ga kina o rau na nomu itubutubu. Totoka vakaoti na iyaloyalo keimami sarava nikua. Vakavinavinaka tale ga vei nomudou na, kei iratou na gone, kei iratou na makubumu, nuitaki ni na luvemu cauravou ena tomana tiko ga na nona vavavi se na nona cakalovo. Au kila ni sa ra toso vinaka sara na kena ivakatagedegede, se vakacava Sai? E, dina sara, dina sara. Au kila vei keda sa vamakubuni Tarisi, da kila na gauna oqo e sa levu ga na gauna da sa taleitaka me da tiko vata kei ira na makubuda. A sega soti da kauaitaki ira na luveda. E, au vakavinavinaka ni vua na neitou nana, na marama na watiqu, marama ni Susui. E, au vakavinavinaka na nona veitokoni na itavi au qarava, kei na veiqaravi raraba ki na vuvale, ka kina vei ira na, ia, na makubui keirau. Koya sa da qai kila na vamakubuni, sa da gadreva me da liu na vamakubuni qai muri na valuveni. Totoka dina, e kamikamica, e, au dau rogoca tiko ga vei ira na sa vamakubuni, e, era tukuna ni sa veisautaka sara ga na nomuni bula, o ni era kauta mai beka vei kemuni e dua na mataqali marau, e duatani sara na kena ivakatagedegede. Dua na gauna ya Sai, au a tarogi noqu na dua na gauna. Ni so na gauna ni au gone taudua vei keitou, e, ratou sa valuveni kece na qase vei au. Na dua na gauna, dua na ka mo kerea toka vei noqu na, ka toka noqu na, sega, na sega ni soli, sega ni soli. Na gauna ga ratou basika mai kina na makubuna, vakaiotaka kece o koya. Dua na ka katakata. So na gauna sa veicemuri iratou na gone me ratou tu lako tale. Isa, dina sara, dina sara. Isa, totoka, totoka. Vata, o ni rau kalougata vakaveiwatini ni sa tiko na makubumudrau, e dua na veivakalougatataki levu. Talei vakalevu ni tiko ga na nomu gagadre mo na gole i Viti. Ia, kevaka ena yaco na veisau mo na gole i Viti, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ni na katoa na nomu tiko voli Niusiladi, ni se bera ni tiko na nomu ituvatuva mo na gole tale vanua. Vinaka vakalevu sara Sai, vakanuinui vinaka ni yabaki oqo na 2022. Au na qai tovolea kina dua tale na gauna mai muri, ke tiko tale e dua tale na ulutaga me daru veitalanoa kina, au na qai veitaratara tale yani. Vinaka vakalevu sara, loloma sara i vale. Vinaka vakalevu Tarisi, vakacegu. Naka, moce mada. Naka. Isa, totoka, totoka vakaoti na neirau mai veitalanoa kei Sai Lelea. Da rogoca tiko na neirau veitalanoa, sema sara tiko mai Wellington, na koro turaga kei Aotearoa. Marautaki sara na nona sema mai, vakavinavinaka vei nodratou na, Vaka tale ga kina vei iratou na luvena kei na makubuna eratou vakarogo tiko mai na veitalanoa nikua. Totoka vakaoti ni da rogoca na nona vakaitavi na turaga oqo. Levu sara na ka e cakava mai Aotearoa, keimami marautaka na iTaukei mai Aotearoa ena levu ni ka e dau veiqaravi kina o koya. Dau solia na nona gauna, e matataki ni Viti kei na veivanua ni Pasifika ena veikomiti eso, na veivanua kece ga e gole kina e boi sa reguregu na nona veiqaravi. Ko gole kina, au marautaka sara kina vakalevu ni sema rawa mai o koya nikua. Bula vinaka Nemai Vucago, au kila ni vakarogo tiko qo mai Okaladi, vinaka vakalevu Nemai. Safaira Ogden, dou bula vinaka mai Dubai, mai na Tokalau e Loma, bula vinaka Esther Nagera, Kingsland, bula vinaka Ela Tinau Waqanivavalagi, vinaka vakalevu noqu marama, tou na qai sota tiko ni mataka, vinaka vakalevu vei kemudrau vaveitinani, Timoci Matakibau, vinaka vakalevu na sema mai, totoka vakaoti na veitokoni tiko mai ena noda program qo. Tiko Dradra, Cola Dravitau, vinaka vakalevu na sema mai, Umu Vulakoro, dou bula vinaka, Ioane Bulivou, vaka tale ga kina vei Jale Vakatale, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai nikua. Au sa vakamoce tiko yani qo vei kemuni ena yakavi qo mai Hawaii. Ia na siga ni mataka, na gauna vata ga qo na 8 na kaloko na gauna mai Viti, e rau na sema tiko mai kina rau na veitinani. Rau sa tu vakarau tu me rau na gole mai ena veitalanoa ena siga ni mataka. Rau sa na sema tiko mai qo o Ela Waqanivavalagi kei Leila Marie Waqanivavalagi, rau veitinani mai Sierra Leone, mai Aferika. Eda na vakanamata kina na nodrau na mai veitalanoa tiko ena 8 na kaloko ena bogi ni mataka. Ni vola sara tiko na nomuni kaleda kei na nomuni diary ni mataka. Vaka tale ga kina siga Tusiti, ena sema tiko mai kina o Doctor Litea Meo Sewabu. Marautaki sara ni na sema tiko mai o koya na siga Tusiti, na siga Vukelulu, ena gole tiko mai kina na vuniwai Professor Patrick Nunn. Ena gole tale tiko mai o koya me keirau mai veitalanoa ena ulutaga ni kena yaco tiko na ualuvu kei na kama ni ulunivanua kama kei na ualoka mai Toga. Ni o koya vuniwai ni vatu, vuniwai tale ga ni kena vakadikevi na veika e tu ena boto ni sauloa. Ni na qai gole tale ga mai kina ena siga Vukelulu. Da marautaka ni tiko qo na ituvatuva ni vula kei Cakaudrove, ia era tiko tale ga eso tale na noda vulagi era sureti tiko mai me ra mai talanoa vei keda. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Sa gole tiko ga ni qo na kerekere vei kemuni na tarai kemuni na ualoka ena veiyasai Viti, kerei tiko ga na nomuni vakamuria na veilawa tu sa biu tiko yani, na kena ubi tiko na tani, me qarauni na gunuvi ni wai, kerekere me saqa na wai, kevaka e rawa, kevaka e wai ni uca, kerei sara ga me sa kakua ni gunuvi na wai ni uca, baleta ni sa na tiko kina na waigaga, koya e gole mai ena ulunivanua kama mai Toga. Sa gole tiko ya, vaka tale ga kina na kena dau lakovi wasoma na gole i baravi, vaka tale ga kina na siwa se na qoli. Ena dua na nona vosa e dua na vuniwai ni vuku mai na University of Auckland, Professor Shane Cronin, tukuna gona kina o koya ni dau yaco oti na ualoka, se na kena kacabote na ulunivanua kama, e dau vaka e veisautaka na ituvaki ni waitui. E rawa tale ga ni laki yavalata na nona kakana era kania na ika, ka rawa ni ra gaga. Ko gona kina me da qaqarauni kina ena loma ni dua na vula se ono beka na macawa sa tiko mai matada, me da qaqarauni. Baleta na veika qo e dau yaco. Ni oti beka e ono na macawa se voleka beka ni rua na vula, sa na qai rawa ni savasava tale na waitui, e rawa ni ra lesu tale mai na ika kei na veika bula era tu ena loma ni waitui, se na boto ni sauloa. Koya ga e vica ga na ka au veivakananumi tiko yani kina, da veinanumi tiko ga na masu vei ira e tarai ira vakalevu na ualoka mai na yatu Lau, vakanuinui vinaka tiko yani vei ira na sema tiko mai Ono-i-Lau kei Vatoa, vaka tale ga kina na yanuyanu o Moce mai Lau. Au nuitaka ni sa vinaka tale na vakavakarau kina kena biu lesu tale na ituvaki ni koro. Vaka tale ga kina e vica na koro mai Kadavu, Au kila ni tiko tale ga kina na koro beka o Tiliva, au a rogoca tiko se au sarava tiko na kena yaloyalo ni a cabe tale ga ena loka ena nodratou koro. A gole tiko yani na vakabula kei na vakanuinui vinaka ni na sega ni dua e mavoa se na vakacacani se yali sara ga na nodra bula. Gadrevi gona kina na noda tataqomaki. Au sa vakamoce yani, sota na siga ni mataka na 8 na kaloko, ni moce mada.